Zon Zam Linda Chato Kalung len chan le ka khohar chan ini ang ti hi ka swang to na apo ka tir chin ngai mi alo ni asin ma se ini miawa zan thlen ruala nang ngai to ale ihim thla te thira tun manga tal iban von bai sayin tun mang ka ngak le lang ti hi ka don phangai lo asin hlim thla ngai na pom ka thlir ning lo kha nang tho ini a ka len dun pui rem lo tor ni ma la ka shar ring tlak ni tor le ka thin lungin isak ming lam chia phal to ngai lo tor hi ka tan ton lo phal chi ini ho lo asin mi te hmuh a moi lo le en kan fo ni ma la ka tan ero du omna moina thatna tanen ka tan a fam kim ini a khwanu in du to ka siam to nu po a siam bel le ni mai tura moi fam kim ini tlat ka ngai to phone na che lak pen tuma thei to cho in bua sei ma ila izon zam hian min him na zwal sok cho ani hi kata na vul lo tor par du om ilo piang hi thigru mmc cha hian ka thlir phak lo na hmuna vul tor hi ngai angam thei mul lo engwangin nge heti taka izon zam hian min phuar ne mmb nge mo ini le an soi pian nun le na hi a om thei ngai di chuan nang tur pok hian bang lovin khwa no ka thil nge